Sual óilde ze, añí ekká de ham gorí félaiyi, añár rictadar bútore uggúa maiyafua, uggúa morotfua, tará mafua duizon loi afos mazé hoijja óiye buli, toi añár bouware añí corot di félaiyi de, mane itarálloi matilé toré tin talak en hoi félaiyi añí. Te aijja bosór 2 bosór ói giyói, tará dhákor manúic, no matiyó hotodin táibo, ar rictadar bútore óiye, te yiánore añí keéngorí sáf goittám añí buzí no farir. Te onoráttu zodi añáre buz di fattá óile kessú Kuranor de hádisottu kessú hoibá buli acá gorír. Incáallah, yiánor muhtáj, onorár muhtáj óiyore añí boi táikki diriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Corot lagaiyé, corot lagaiyé de yián hoóde zibá niki corot lagaiyé, ibár niyot ziyán niki asé, niyotor ikká saá zaibo. Ibá zodi ibá ziyán niki Moulana sábe ziyán mosala boyan goijjé, mosala yiánor mazé beca beci tafasil ókkol asé. Toi en hámaha beci zoruri hísafe sis yián boyan gorán accíl. Añárar Moulana sábe ki ektesar goríyore ki juab diyé, ere muúntun hotá táki giyé goi, foriskar gorá foitto. Toi yián to engori no buzir. Hákiyotor mazé mosala yián endilla. Honikka zodi corot di talak di de. Uggúa báiye sual gorédde, nizor rictadaror bútottin uggúa morotfua, uggúa maiyafua, itarar loiyóre hoijja fasad ónor zoriya, zibá niki nizor bibi asé, bibire corot diyé de kiyán hoilé, tui zodi folana tarár loi matódde óile, tui de asé talak en hoi félaiyé. Tóile ehón zin niki asé, rictadar asé, morotfua de maiyafua, itarar loiyóre hotá no hoiyé keéngorí farer, kiyá hotá hoóde yián hámaha hoó foré, zodi hoódde óile yiánor hókum keén óibo? Tóile añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, aqulu musta'inan billah. Tóile añí añár báiyor sualor juab ziyán niki asé, juab yián hoiyúm de ki óile, noóile ek nombor ot ze ziyán niki keéngori zibáye corot lagaiyé, corot yiánor zoriya Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir nozdik zibá niki asé, maiyafua asé, maiyafua ibáye zodi ó zin niki ki asé, zetará no matito hoiyé, itarar loi zodi hotábattá zodi hoi zodi félaiyé de óile, ibá ki ói zaibói, talak de asé, wakiya de asé ói zaibói ibár uore. Ar bas, ahle elom ókkole hoódde ki buli hoilé, zodi ibá keéngori zin niki corot lagaiyé, corot lagaiyé de yián hoóde zibá niki corot lagaiyé, ibár niyot ziyán niki asé, niyotor ikká saá zaibo. Ibá zodi ibá ziyán niki corot lagaiyé, corot yiánor mazé zodi ibá ubáre zodi kessú dhor zodi dibar héndilla zodi ki táke de óile, zodi niyot zodi ódde óile, hoóde hé surot ibá keén goríbo, hoóde kaffara yom. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán video diyé, ekkán fatawar mutallaka uggwá báiye ekkán masala fusár loiyé, miya bibi hoijja bazai bouwore corot diyé de, ekkán agucir bútore tui folanar loi no matis, matilé tui talak, tin talak en hoi diyé. Toi ekkán agucir bútore keéngori no mati faribó, bouwe zodi mate de óile keén óibo? Toi uggwá Moulana sábe ere juab diyé, juab yián ki sóhi né gair sóhi? Yián zanibálla sár, añí onorar muúntun, añí onorar ar báiyor sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab. Thík, ar báiye ze video gán ere ainné, ze Moulana sábe masala boyan goijjé, yiánor mazé kissú tafasil asé, Moulana sábe tafasil yián no hoó, toi añí Moulana sábor hono tonkid hísafe, hono ehana hísafe hono hotá no hoóir añí, kintu masala ziyán asé yián añí foriskar goríbálla buli onorar muúntun házir óiyi. Bou mojbur añáttun video yián ere ana foijjé, jehetu bái báiye video yián, yiánor uore de asé kiyán sóhi ói giyé no, yián saibálla, yián saáro, etolla buli añáttu yián ana foijjé diya. Noóile video yián no aintam, kiyólla ere uggwá ustador foto asé. Etolla buli ore añí no anibálla kucíc goijjílam, ana foijjé de kiyólla, báiye hámaha yián fúni ore juab dito hoór. Toi onora ó de asé juab loiyóre sóhi ói ki no, ere ki tafasil baki asé de, yián bekkúne zani fare fán, añáttu zate video yián bou mojbur ana foijjé. Toi video yiánor mazé añár ustade juab diyé de, ekkán hotá yiánor mazé zikir goijjé, añí ustador beci cúkuriya adai gorír. Yián óilde talakor surotor mazé Ulama ólor mabainor mazé ektelaf. Baz ahale elome niyotor corot hoi duwa, tahadid udda mane moksud zodi ódde óile talak no foribó hoi duwa. Ciciyan zette zikir goijjé, añí ustador cúkuriya adai gorí yián mazé. Kiyólla beca beci ulama óle ciciyan mukfi, yián no zane, yián no hoó hotá yián. Toi ere hotá óilde, Moulana sábe ziyán mosala boyan goijjé, mosala yiánor mazé beca beci tafasil ókkol asé. Toi yián hámaha beci zoruri hísafe ciciyan boyan gorán accíl. Añárar Moulana sábe ki ektesar goríyore ki juab diyé, ere muúntun hotá táki giyé goi, foriskar gorá foitto. Toi yián to engori no buzir. Hákiyotor mazé mosala yián endilla yián. Honikka zodi corot di talak diyé de óiye de óile, íba egenar bútore ók, baár kul ók, corot yián zodi báñgi de óile, yiánore hanes buli hoó. Ei surotor mazé ahale elomor mabainor mazé ektelaf. Zendilla niki jumhur ulama, tai Imam Abu Hanifar hotá hoór. Añí hoitam saidde ki jumhur ulama, sairó imam, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, rahimahumullah, sairó imamor nozdik zodi hanes óiye de óile, ze cissan diyére corot di talak diyé, taleke, morotfuaye bouwore, tui falanar loi matile tin talak. E bouwe zodi ítar loi matile, íba egana ók, begana ók, e surotor mazé sairó imamor nozdik tin talak dile tin talak wake ói zaibo. Wa amma ulamaye muasirun, Sheikhul Islam Ibne Taimiya, Bin Baz, Bin Uthaymin, baaz ulama hoi dile Moulana sábe hono osubida nai. Ítarar nozdik dui halot. Ek halot de ki, beçain diye bouwore domki moksud, ham yián no goris, mana moksud, endilla boi tákibar niyotor mazé, talekor niyotor mazé zodi añí talakor niyot no gorí, añár bouwore añí domki di de, dor lagai de, yián zodi moksud ódde óile, e surotor mazé kaffaratul yamin dibolla hoiye ulama óle. Kiyólla íba yamin loi taalluk. Talak no foribo, kintu kaffaratul yamin. Kaffaratul yaminor mutaalleka Allah subhanahu wa taala Kuran Shorifor mazé formar, "فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام." 10 miskinore alok alok hána dibo, kaffaratul yamin, sónor kaffara. Toi ulama óle hoódde ki, 10 miskinore alok alok hána don mani ekzonore 1.5 kilo, 1.5 kilo soil dile ói zaibo goi. Ek ottó hánar mukabela óibo 1.5 kilo soil ekzonore, 15 kilo gori. Kintu alok alok miskinore diya foribo. Yián sombob no óile 10 miskinore hóor dibo. Yián sombob no óile golam azad gora hoó diba, dehón ar ar nai. E tiniyán ektiyari. Er bútore zodi tiniyán bútore tohón ekkán no faille, tinna ruza rakibo. Yián óilde ki sónor kaffara. Zodi talakor niyot no gore de óile, hanes óiye de óile, hanes no óile yó no. Hanes mani zar loi no matite hoiye, íbar loi matile, no matile to hoó no farer. Talakor niyot goijje. Saiya, in baki táki giyé de, Moulana sábe zikir no gore de. Zodi talakor niyot goille, Moulana sábe hoódde ki talak foribo. Hondilla talak foribo de? Ek talak, naki dui talak, naki tin talak? Yián Moulana sábe foriskar gore na, shi mosala. Ulamaye muasirun hás gorí dui surot ki de, ek surot óilde ki kaffaratul yamin, ar ek surot óilde talak wake óibo. Talak wake óibo de, ek talak foribo de. Zodi óibo tin talak hoileyo, morotfuaye tui folanar loi matile tin talak, en hoileyo ek talak foribo de. Yá yó raj'i, iddotor bútore rajat gorí felaibo. Ulamaye muasirun nazdik. Baz ulama hoi diya neri. Tóile Moulana sábe te hotá zikir goron accíl ki, ek talak foribo de ne, dui talak foribo de ne, tin talak foribo de, hotá zikir goron accíl to. Foille yó raj'i óibo, iddotor bútore rajat gorí felaibo. Maiyafuaindor iddotor mutaallaka tin halot. Haiz aiyé de maiyafuain óile, doura macik eri, tin haiz, haiz no aiyé de maiyafuain óile 3 mac. Toi zodi hamel óiye de óile talak dibar somot maiyafuain íba wazi hamel. Iba, in óilde ki maiyafuaindor iddot. Zodi hánes óiye de óile corot diyé de, fir ek talak roji óibo, iddotor bútore bouwore de asé rojaat goríbo íte. Zodi rojaat no goré de óile, talake bainuna sugora ói zaibo goi, e surotor mazé tajdid akd gora foribo. Iín moulovi sábottu zikir goron beci zoruri accíl mosala iyanor mazé. Zodi iddotor bútore rojaat no goré de óile, bainuna sugora ói zaibo, e surotor mazé ki ói foribo? Mani tajdid akd gora foribo, abar noya gori akd gora, mohorana tohorana, goba fottara loiyore de asé, oli ulamar, garjen tarjen loi, zedin akd nekalla cúrut bekkún mutawaffer táa foribo. Abar noya gori akd gora foribo, zodi rojaat no goré de óile. Iín dusra forik ulama ókkole hoiyé de hotá iyan. Te eddur mazé tuñí talak foribo hoi gile goi oinno baziya. Etolla mosala boyan gorar somot iín Allaré dhorai, mosala mutala gorí, awam confusion mazé no fore fán, óte ar mosala foriskar gorí diya no foribo né? Etolla zodi talakor niyot goille talak foribo, en hoile bone, ho talak foribo de. Añí hoitam de ki ek talak foribo de, ek talak roja'i. Iddotor bútore rojaat goribo. Zodi rojaat no goille, abar tajdid akd gora foribo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.